Tanya kami, iko mang, itu mata sola. Malotong, sepuri. Hai, Mas. Ya, pannasuna. Ini pannasunya. Wah, kalepa mi. Bulu-bulunna mi tu mi tauri, kecellongi. Ayo, kamu cewek, aku murah kakak sih. Ya, kemarin pisau ke mana dulu? Penuh lagi, Pak. Enggak, nih, ini enggak apa-apa sih.